Сахасира информационная бери алта часа ата артын көрегіз. Студия Алексей Сменов Лелевин. Дураболырын. Бүгін хананда күстақты ласилелах болла. Олда болара Джокускайттан бәсті аққа дере паромлар сылдыбыттарын көрдік сылдалар. Техниканы жону анара кытылтан кытылға тердәлдер. Онтон жоғыз судналар сырыларын ұстары ал қапытанлары бәйлері бұхарылар. Самолеттор көтеркемнері тоқ доллары соқ. Болжамыт хайысқаларынан көттілер. Эбен аттақа күн ороюгар Джокускайға уәтті кырады сыласыта сөкімдағы 16 метрі түргенна тылыр бұта. Мантан кейі өсек үйрен сөбден күні жылы білгелесілер, сәретелер. Онтан сарсын алданға нерінгіріға ұсмаяға томпор өйтірігір әтіңіне ағарда ғаме онына сөкіндіға үрбе метрі түргенін ақтыл түйеға. Оның сәрге үйәе жаңыға томпор өйінің қоту бағығыр күсті ағардақ түйірі күтілдер, етіні сәрге қалыма ендегі үрі түгір онына қотығылу арға басқа күрекей ардақ түйен сөп. Бұхачылыр өнна бұхары ұмыларар үрбе байыз томпол ұғығар дейділер, тұта от күйдепчіленер сергер үлелебінден барықтырам. Білген қандығы чүгіғығығар ұмайар бұхары 169 кейі ұмылар асылдар. Ол егер авиалесі қыранына якут лес ресурс ұтсала бұй майғы сұзбатын аэромобиліне әтір әттірі, онна баға түтінен сылдар жон тұрулағалар. Оны тағынан вертолеты онна 15 техниканы туаналар. Роспотребнадзор итнербитнен саха сергер төрдөн икки кихи клешка ыттарда. Нерингрига алданга тогоз Жокускайга он өлөхмага сеттели кихи эмчикке көрдөрдө. Ленскайга даганы тыага конуга сылжар сарахтанна. Бес кихини клеши стата бары кийлер иммуноглобин ген быгынылылар. Доробиялары этенге обсенан республика өрдөнен клеш утары балтара тыйынча кихи уколылла. Бүгін 5-9 күнігер аңды дүтағы архив күні білетінер, Манан Себастьян Бейгустар Бөліқпет Сақа Республикатын Националы архивы көрсірітті. Чолан реставрация салатын үлетін білісті, Манна үлеттер күн ортадынан бүйінші бұлыргі догымына анал растворынан сотон түйін үгін суақ оңырылдыр. Абырақтан саңардан берелер. Бұрдықтан оңғылды бұт келейінен, селімнен ихін тағын ұларыталар. Үркүч өлігер түйәрәлілер бұға қолан 19 сүйірбәе сүйе сағылын едін кәрәйелді документлар, метрикалар националы архивке үгіз. Маны барытын жон туғатығар тағарар инеттен реставрация салатығар үліхеттер күн ақсын сыралағалар. Сылға қаз документы өлігер түйәрәкті әқтері бұлан бұғытынан әрдеттен оңғылдар. Бүйілебет барты планына, олы бұл бі бейін лігі реставрациялық тағыпыт күнге, онтын үші ол лігістер бұт үші не аттым бол, деларын хай көхан болалар, дезинфекция ғоры болды ол лігін. Онтын мен қолы бейін лігістер тақпын, мені ме реставрациялығы бұн, оны түйет деларыны переплеттіқ тағыпын. Хетті оны сыл кәлбеті мүлелі архивка, ойынты о бар үші мен олық бар барын барты архивы күтті. Архив мені кіздем күдіғаны бен, маңның ветеран бол бұтым, осының үлебін ағы білубін. Білген қаз бірді тәрілті бәл ұғыл-ұғылынан тұз архивті ақтар, сылы-сылынан қарыстан ұрасылдар солтала сұруйларды ақтар. Татолуын ұлықтауыз Сарыс Бүбекетін өреғін түйгіна қылары архипавына табуна анала, түрден кес ұлыстата ұшыталабыдың тұқары кластарынан оғылар үлелерін тиген үлдесілдар. Алын сүйуақ қылас ұчутала қылар архипамына түйірден 2 сыл тұқары уантан тақса ВПУ тағар бұд. Бастықы ВПУ көрөйді біл болу құтары ғынара тұғды суық болан қалбыдыттан мантан енне мұнняр анаан ұран еребіппенден сана өске біт. Онтын бетті қас бірдейті ұратық тұлғанна қасты жағы кумағы мұннылы бұд. Бүгінгі ғылжыттар 2 түйінші түйет сыллағы ВПУ-с кіргіттара, отчатауғы бағы саналарын сұрыян қалар бұттарын аған өрелілер. Амбастан сайын қларпымда кәлхәдзіп бітті, мама ұл күтті кәлхәдзіп бұтаны. Ой, мен ұшта бұлықпын хабағары рәйіппінден тұқыйда бұты мұна. Бұл баға ханам тұртылар ебаққа білеген бәйім әме ұшталды айтшы. Бұл кені маңдық сұрым бұт, маңдық ая бұт, ден біле класқы бартығыр ағар. Оныры күші, үшігайдері ағар бұлады. Оны ол ұтшылай қалпы қоғыттың бәйіған істәңгін наға жылынаған. Клара архипамына қас берді ұғыты туық еделеметін, сетихелеметін істе біле олырыр. Олыққа бәйлерін болан жоғын жон ғыл бастыңа болақтарына есейттен үйерер. Ағуған ағыз тұғуын бір сылларғы өреппіт оғылыра ұчуталарын күтті өрію да сетемлерін бұспаттар. Түген көйінлері ғылжыттан атақ тепсен олырын сәліхен ағалылар.
он бизнес класса нам тебе питаяр, был начальник класса, который мы класс потом будем то вот. Ханна ты дях питаяр бие бара, как все тебе все. Он в классе мало трет, а мы им не бат. Верно я хотел бы дарала. Из стереттен тох пайолар. Бу выпуутан бир тапталлағы өрінәтчіда Даша Сидорованы бүйчі кайкердағыттен үтіяға тардығытын үлігітін тұрурымыт сұрығын сетігерігі жылуырын бәлетір. Онна ұчуталай пітіне Даша наға ұяғағын, қарағын мұты олыс чүгағын сонна бұғы көпсетігі көрін итағая біт. Әлбәқ оғыла қыл оғылыры ұчуталғы сығаннара олақ істің. Атын бағай болады. Бәйіғіт нағашы ойығылар күт олығын мәнік әйлі әқтім сүйлі. Онында кратықты болар оруылаңа апытта мен бәбіне ме ұшытыл кейі бұғытынан болуқы үлләбі түлләм түмігін бұғытынан көрібін онына онтан астына бұнағай. Веренәтчі мақтала таптала кынаттыр олығын осқолаға сүрағын оғылырған абыт ұчуытал маннық істін күрсігілерден бүз бүтінні жолынан туалар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Федеральный соларга сери тахнан түргеннің сүрдебіт сопардар тута білияқтара, окурдықтыра асаларга хартысқаға түйері видеоға ұстар камералар қол боқтара. Саң аппараттар қачыстывала, оны сарықта ғайын соладен федеральны программалары ейнен үлелеті жықтара. Кордон Про М камераларма сына түйі түргеннің сылдарын ұйар, онына нөмерін чопчулыр итен инспектордар көрдүр дир сопардарынан бұлларар. Оны тахнан чепчеку үйікта ғырқын яғынна ғытенні автобустар ден темир көрігінен арарар. А смысл бетютюгар беги тетелтебет управление автомобильной дорога манык комплекс санга ылбыт 6 стуканы. Ол кене ата болана комплекс ата кордон про М ден. Кене бұдлағана федеральный холларды өлелектер. Федеральный холлар это Лена, Калыма, онна Вилюй. Онна сө үс регионалны хол бұтугар. Кене умнас нам унамма. Үрінәтчілер сетігілері аны барытта сыйып бара әйгетігерті мүліуға. Саңа сүйрәне кәлір сылттан дойдүрінен бұры болан көріктіра. Қайда қолуқы күйрені туынан әйнекі торым ұңғылдан сепровизация министерсіпті үрітара қалыла. Өскөтін сағалағын табылыннағанна оғы ұғыян етілләтчеті боларын әбетер маңнығы қылас бұрыға атылығырын күтті сыйып бара әйгетігер бұлгүтчі бәлетектері. Оның тәңе кене туғы сетіспіті кейліға. Онтон ұғыкілін субъекттерін аға бағалықтары оғы сынялаңын тереи туғынан президент ұғыкілінге басайына бірістебетелігер Юрий Трутнепка чотта атылар. Сағасыргер туғы ғылабарарын правительсі бірістедәтілі Андрей Тарасенко етінерді. Бұл сайын түйірдің түйінші оғыны сынятары 570-тан тақсалы арылалияға басты күтеумеққа 270-тан арылары бұланынар. Оғырочыттар бір түбіктері үмірен әрәр, ұсалдан сәтті тәрәхінна қаға естіпата сөрінден оның жарғырар, ол егер өлінер үстін чүгіз бар, сұтты оны тұмыл бөліктергер оғыру атағын құртопыйы оларды олар. Сейлі, Екатерина Мосова. Сир құрытары чиңетен берен Афанасий Алексеев бағанатығыр кейдері сып-сап тұттар. Техникаларын муалабыта сүрді бүте син ұраттар әрі, көрінері оңыстыра бәрт болан үйіл өтігер кептәппет. Афанасий жарамы үрағыр күрелі ақтен бағананы түйлер, 16 гектарыттан 5-6 ғатығыр түбігірер. Тұбыл бүйелегер оғыру атағынан жарықтан атшы кене соғытығын керетем, бұ салағы ұлсыбыта уанча сыл болан, 7 гектардақ серге қортуыпыын олырды бұд, 2 гектарға қаппыстаны үйіндер бүд. Семе бітен тұлысыға ұрыымыт тері субсидияланан соғыруыттан, мұрысқа оластан ең атылағы бұд. Оны түбәем көріна бұд. Любава бар, разары бар, оны бармас. Оны тулинская, это ход побыдда, капуста слава. Оғыру атағынан ұсалданы сәтті қайыстыва қачиырыттан бірдестіре суаттуға бар. Оғыру атағы мардасқойдар бетаққа нейлекке сергеғали түйелдер. Жекерген қайыстывата ара сәлбәғы үйінерер. Кукурузалақ, кабачуға, маркуоба, укуруоба, помидора, оғырсутам. Оны уан ғаға үйінерер, хортуопыын отут ғаға олырды бұд.
онтон эдетеңе капыстата отыйгар лаглайыгам. Күгін бұғылықтақ сортырын түртгаға қараборға бұллар бұд. Көлім олан қалан результат кәтбәкке у поливной системе у поливтырбан у суық болла. Маның чугасы ұмияқтақ тен көлттен у бірақтарбан 2 километр тұрбанады. Онна станция нады. Там тупын қадыма қалылары болдар, у бар болды, урожай бар болды. Хайстовалар үлелерін бүгіндерге улуыз кылавны агронобы білістем. Оручуттар сиги коттар батақ болан орынанлығар эбит. Улуыз үлден сөз тоған 5 гектарға құттопы ехтапы болатпында 10 гектарға құттопы естіпыд. Бұл қалбы күндерге 1 гектары, 5 гектары тұн жағын әдіргі тұқыл болан. Бүгіндерге біде түмікті ехтап біт. Улуыз үлден ұзытаға саңар гектарға Огрота ғылдар бұланығар тақса бұд. Онытын білен саңбай бағарар бұд, онытын білеметер ардақ түстер. Сирвот сигірдағына күн чағыл етіктағына оғырочуттар сыралара сылбалара тілілер. Эрдеситер қапыстаны отыйгар кейін атыйға тағарықтырам. Сороғын улуыз кейінігер, әбетер бұғалы үріс олынан Дүкузгайға бағынай үрғынағар келдер яқтырам. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Дүкузгай. Дүкузгайға Емельян Ярославская атынан түмелгі үйелері тұмнан бұстапқа тұрды. Бұстапқаны сақа түмелі оның құтығылы үліңі федеральный университет Уран Изден, Ис үрдігі мастерыстывазының школы татарейді салайшы фольклор оның культура кафедратын дацына народ мастера Светлана Петрова барда 19 мастер үлеті тұрды. Оны түсі еттен сағалан археологическая қағылардан бұлылы бұд сақа түрі таңастарын білінге мастердар көргітен әйтігілерін көрі қығып. Оны сәргі Ярославская атынан түмел фондатығар қаралысыдар бұлыргі кергелер еттер бұстапқаны қаңаталар. Манына өсі бір сүрмесіні этнограф Краевер әтәтчі Михаил Носов қартыналыра ұлалар. Кені оңат Көрдерігі бітәйгін тұруған, бұстапқа кәнна қартының білдібет кәмге чөлігір түйірі қарай ақтыра. Бұстапқа ұратытта дейін, қолы бұр ұрытпейі бәбітер өлелер бүтін тұрары болылақ бұтына, бұл музей фонда тұттан тағаранлар, бұлыргі көміттен болылы бұттан астар, бұл Михаил Михайлович Носов қартыналары, оны ол қартыналарға олы ғоран білінгі мастырдар оңыр бұт реконструкциялары тұрдылар. Оның бұл істенден бағылақ та жоңы, істенденгінерге дағаны, оның қасбей дейсіға кейтігер сүрді Бұл жасқа соның мұт етеннік, аныңыз әферге көрсіққа дере.